Mi tin e placer pa nos por conversa awe cu Jair Kasper cu awe ta den cas awe pa asina aki den antesala di preparacion pa un otro temporada di carnaval, di musica. Bo mes sa festival di mas grandi na Aruba cu ta programa pa tuma lugar den november, si mi no ta era november den ki. E pa prepara pa Carnaval 70, Jair ta cu nos awe pa e por presenta un tema nobo ariba radio. Jair con bay? Con ta cu bo? Bon Layo, feliz mainta, un bon dia pa tur e siguidornan di Diario TV y tambe Mashin 5.1 FM. Con ta? Con ta cu bo? Bo mes sa ta September caba. Con a bay cu bo mes, Jair? No bon, Contento con e aña ta bayendo y tambe satisfecho cu un otro produccion nobo mas e biaha aki den e genero di zouk. Sumamente contento, orguyoso di full e team cu un otro produccion riba mesa aki, un a pone panchi ta cayente aki. Panchi ta cayente. Awor Jay, prome cu nos bay cu e cancion, ya caba nos ta den nuebe luna di aña. Con a bay? Mi por a mira bo hopi activo tok despues di carnaval. E moveshonnan sigui pa loke ta bo kansion? Bon, ya e aña aki ta uno sumamente druk. Druk, no? Riba bou. Tur weekend nos ta geboek. Mi ke sa e booking ta kore te den lunanan di november te awor aki. I nan ta pidi specialmente pa e kansion aki. Nan ta pidi specialmente, tin bia nan ta pidi poko extra. Nos ta nos ta hin ku un saus extra pa nan ora loka ke men. No, pero nos a, nos a den casi tur e fiestanan, tur weekend, ke men nada, nada di keda satisfecho ku e aceptacion di e, e, e pueblo y, y nos a sigui, nos a sigui crece aki, nos a sigui bira grandi y duna nan mas eh, cancionnan pa nan por sigui goza di dje tambe Claro, durante aña y, claro. y, y all year long. Claro, sigur sigur. Awe bo tin un cancion nobo, bo tin un pieza nobo, bo ta keda si riba e ambiente di zouk, Jair. Yes, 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 Pero yes, cu yes. letranan, letranan mas cu, bo sa, mensahe cu bo ke trece cu nele. Si, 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 e letranan ta tin un mensahe poco fuerte cu ne, ta, nos ta bay papia den e cancion aki, nos ta papia di friend zone. Friend zone. Un situacion cu, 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 cu casi nos tur mi ta kere den, den, den nos vida nos haya nos. Duro no? E ta, e ta, e Tabo namorando, nan benta bo den friend zone. A mi sa, a mi sa un brother di un ka pasa duro den dje, sa. E pobre pena. Wak e awe, brother ta casá. Ah, nene, nene. Ya men, pa, pa, pa pensa un coco ta pasa cu hopi hende, tanto hende homber, hende muher na Aruba. Sí, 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 awor, awor aki e, e situacion, e situacion a cambia no, e situacion cu, cu awor aki e hende muhernan, awor aki nan ta mas na turno tambe, mas cu hende homber mes bo por bisa awendia. Ke, co, como ke men? De cancion e ta bay specificamente riba hende homber, hende muher ta en No, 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 e ta, e ta bay tur dos Ambos banda, banda, tur ambos dos banda, banda, sí, ok. sí, sí. So bo ta yaba cu hende homber tambe, hende muher gust'é, pero. E nomber ta bisa tende, friendzone, te aki. Sí, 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 esei ta, esei ta Leuk en ka, alles ku otro esei ta, amigo. esei ta, esei ta loke ta pasando, boso hende hòmbernan a bisa, boso a ta basta, awor aki bosan tambe no tin wega mas, ke men ta Yeah, komo, friendzone. sí, sí. Pero awor, promé ku mi skucha e kanshon, pasobra mi no a skuch'é ainda, Jair, pasobra tin, mi no sa si e ta bai den direkshon, pasobra tin dos tipo di friendzone, no? Friendzone ku nos ta keda friends ku otro, awor bo tin e friendzone tambe, nan ta bisa, e mucha yòn ta bisa ku benefisio. Den kaso aki e friendzone ku bo ta papia di dje, ta ku benefisio òf sin benefisio? Sin benefisio. Sin Esaki ta esun ku ta hasi un poko mas dolor. Wow, Pasobra bo no ta haya ni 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 un holó ni un smak di e persona. Ok, awor mi ta komprondé, bai por komprondé e kanshon tambe ku nos ta bai skucha. Ok, wèl, shownan, nan mi prepará pa e kanshon aki. Promé ku nos bai kuné, Jair, Ken a skibié pa bo? Ken a yuda bo ku e tema aki? E kansion ki a wòrdu skibí dor di Mikey Oliva, Mikey Campo, i el a wòrdu areglá dor di Hubert Thiel. Hubert Thiel, ok. I na final, na final el a bai den man di mi brochi Nigel Maduro di Nigel, Nigel Dream, Dream Studio. E hendenan importante ku ta doriba e produkshon aki ta Sergio Barros, Hubert Thiel, Michael Oliva, Nigel Dream, Nigel Maduro, Livet, John Tromp, Eugene Jones. Eseinan ta e pilar, e pilarnan di e kanshon aki i atrobe no karanan deskonosí. Pasobra nan tabata parti di Feeling Good, Feeling Nice ke men ta. Ke pa usa mesun winning team. Sí, no, no, you never change a winning team ke men nos a, nos a keda krese huntu banda i otro, nos a keda saka mas produkshon. Esaki trobe ta e e e e komienso ke men ainda nos ta fresh fresh ke men esaki ta apenas mi di dos Dos tema, di dos tema mi di dos tema riba merkado. Pues looking forward pa mas y mas genero tambe. Great. Awel ban scucha Friendzone aki shownan di biaha pa nos por presente awe pa prome biaha den e programa. Nan mi pone esaki ta e flyer di e cancion cu ta yama Friendzone. Nos ta bay scuchele awe di e manera aki den e programa aki. E ta zona Asina ki awe den programa. Ate! All I ever wanted was to have someone in my life, baby. Then you came along and I felt a special feeling, honey. Something so strong and I oh, something so real. So asking for a chance to show you the way I feel for me to hold you, hold you, baby. Squeeze you, squeeze you, mama. Caress you. Ooh, I wanna be more than just friends. Hold you, I wanna hold you, squeeze you. I wanna squeeze you, baby. Caress you. Ooh yeah, but you got me locked up in your friend zone. Oh, let me out, oh baby. Friend zone. Let me out, girl, let me out now. Friend zone. Let me show you I can love you. Friend zone. Cause I wanna be much more than your friend. It's Casper together with Du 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 Duro. Boo, boo. Fo'i di e prome hello ya einan ba hipnotisa mi Saka mi fo'i balans ma asa lubida ku yama mi Mi ke djis un chèns, un chèns so pa mi por mustra bo Ku mi por hasi bo felis si bo djis laga mi Asina dushi, ai si mi ware Suave suave, tene bo Ai duro duro, baby Pero bo tin mi será den bo friendzone Ai saca mi dushi, si si Friendzone Oh, pa no perde tempo mas no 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 Dame un chance pa mi stima Friendzone Cuanto mas mi tin cu ta pidi Ooh, cuanto mas Bisa mi mami, bisa mi mi dushi Oh, bisa mi, bisa mi baby Oh, cuanto mas Duro, duro Zuqueño. Oh, you got me in the friend zone. Let me out, let me out now. Friend zone. Saca mi digide, saca mi. Friend zone. Give me a chance for me to love you. Friend zone. Ay, dame un chance, un chance. oh. Friend zone. Ay, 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 oy, oy, oy. Friend zone. Ay, dame un chance, mi ke. Stimamo, baby, brasabo, tenemos, ay, mi dushi. Mi ke. Stimamo, baby, brasabo, tenemos, ay, mi mami. Yeah. Ooh, yeah. Cuanto mas dushi, bisa mi, bisa mi, baby. Cuanto mas. Ya va a castigar mi suficiente. Ay, saca mi di, saca mi di, saca mi di, bo friend zone. Durísimo. Aruba, esey ta tema nobo nobo, otro tema nobo cu nos a ricibi awe pa nos por pa nos por deleita nos oyentenan. Regalo di Jair Casper hunto cu Duro Entertainment a lansa un zoo cu ta yama Friend Zone. Zona bon Jair, pabien cu cu bo di dos tema, em zoek con un poco mas suave, pero dushi beats tambe cu ne Jair. No, no, si, thank you, thank you, Layo. Eh, sigur esaki ta un otro produccion cu mi ta echt hopi excited p'e. Eh, mes cu Feeling Good, Feeling Nice, mi ta excited p'esaki tambe. pa mira e kaminda ku e ta bai kana durante e último lunanan di aña aki i wak nos por logra hinka esaki tambe sigur den e sikiera e top shennan na final di aña komo un di e kansionnan mas grandi pa e aña aki ainda. Ya. Awor e friendzone aki ta un fantasia di bo mes òf a lag'é den man di e team, Jair? Bon bo sa, mi a lag'é den man di e team. Esaki esaki ta un kreatividat di Mikey Campo. Ok, Mikey Campo ku su konan. Sí, sí, sí. No. Abo ta esun ku tin ku kant'é. Ami ta konta su, ami ta konta su historia Abo ta konta su historia. Ok, ok. No, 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 pero sigur, sigur te topikonan ku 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 nos tur ta pasa den, nos tur por relate na dje, sea ku abo a hinka un hende den e skina òf nan a hinka abo den e skina di friendzone. Pero si no, si no, bo, si bo ta den un friendzone awo, Pensa, pensa algo, algo, algo milagroso pa bo sali for de friendzone si bo ke algo serio, no? Sí, sí, Bo por sali for de friendzone si, no? Bo por sali, pero e ta un mishon. E ta un mishon, pasobra tin ora Jeremy no sa, bo sa por ta bo tambe pasa den, tin hende ta hard to get, no? Anto ora ku nan ta play hard to get, nan ke benta bo den un friendzone. Pero ora nan benta bo den e friendzone, Nan ta haña falta di bo, nan kia bo bek. Aha, pero e ora abo tin ku hunga duru bek. Asina ku ta bai? Ah, Claro. Karma, karma. Claro, claro. So, bon, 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 bon bai bin, bai bin tampoco. Jawel, mi ta comprende, Jair, esei ta e fantasia tras un cancion ku e por, e por, manera bo ta bisa, hendenan por relate na dje, anto e ora e ta bai wòrdu mas pidí tambe, no? So, ku bo sinti bo. Correcto, kantika ta bai touch hopi hende sigur. Of si bo ta den un friendzone bo por mand'é p'e, ey tene dushi un kantika pa bo ki. Aha, te di kas, stret. Stret, duru, bam, atabe, atabe, hopi bon. Ki ta e planes ku e kansion aki, Jair, tin? Tin planes pa pa videoclip, e planes pa e tema aki? Bo sa Alayo, te awor aki aktualmente nos no tin un planes spesifik pa videoclip. Pa motibu ku e ta bai tuma hopi tempu i nos ta bezig di biaha awor aki kaba. Preparando pa karnaval? Preparando pa Kaiser Soca Monarco ta na novèmber venidero aki i sigur sigur mi ta ègt looking forward pa esei. Dos luna, dos luna praktikamente. Ke men e tempunan ta korto. Si, si. Ke men ban pone asina ki nos tin un luna pa traha e kanshon, un luna pa train. Ke men e ta e ta e ta un gap hopi kortiku. Pero sigur No ta no ta algo no komun ku despues di hopi luna kanshonnan ta saka nan videoclip. Ke men esei lo por ta klaro sigur sigur. Awor aki nos a saka algo apart di soka pa delekta e pueblo di Aruba i nos a bai di bia focus bek riba e festival. Asina ki nos por bin hopi mas duru ku aña pasá. Pa loke ta festival y nos ta bay sigur sigur mi no tin duda den e team cu nos ta bay duna un tremendo papel atrobe cu tur e e nos ta bay purba di tene un consistencia di bon musica y tambe tremendo produccion. Great, e m'a tende cu tin un categoria mas awor aki, e planes ta abo mes Jair, bo tin participa den un categoria, bo tin pensa di bay Kaiso tambe, ki ta e planes pa bo mes pa E e festival aki. Ambos a la yo. Aña pasá bo no a bai ku Kaiser, no? No, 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 solamente soca. Soca so. E aña aki e planta ki ta mes kos. Abo tabata un groovy soca. Yes. Same un groovy soca. Yes, e aña aki mi ta aiming towards e power soca. Bo ke bai ku mas ritmo. Sí, nos a bai ku un power soca. Ainda den un tempo casi similar cu Feeling Good, Feeling Nice. Okay, Un tempo baila, un hende cu un tempo cu hende por baila, por canta, goza riba dje. Y atrobe nos a bai haci nos best pa e ta mas sabroso posibel. Pa asina ki nos por keda all year long atrobe mes cu Feeling Good, Feeling Nice. Sigur, sigur. Y un cancion cu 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 por alegra e pueblo y di e edad di mas chikito. Te esun di mas grandi. I esei ta e atencion cu e Feeling Good, Feeling Nice a cay tambe, no? A gara e atencion di di tur generacion, ban pone así, Correcto, tur generacion. esei ta. E ta bira un challenge, no? Atrobe, Sí. no? E ta un challenge, no? Nan ta bisa tur bia, ora bo yega aki riba, e challenge mas grandi pa bo mantene, no? Yes. Pa mantene, E no? consistencia. E ta un reto, e ta un reto. Sí, no, e ke ta. Tin un presion grandi riba bo lomba pa e festival aki. Bon, ya, si bo wak, si bo wak di un banda sí, pero no ku ami ta pone un presion riba mi mes. Pa bo, pa bo por, pa bo por hasi bo trabou manera mester Sí, ta. sí, sí. Ya. Mes kos ku mi a bai a mi aña ku a pasa. Pa bai suave. Sí. Nice, easy, ya ta be, ya. Sí, sí, sí. Niun presion. Atrobe bo pone Ya. presion riba bo mes, bo mes ta bai pone bo mes Bo ku. tin un punto enan. Ke men ami Bo tin un ta. punto enan. Mi ta bai full rustig, trankil i ban pone ta p'e pueblo mi ta si'e, e pueblo, e pueblo ta, e pueblo ta loke ta engrandesé nos karnaval i anos komo kantante, músikonan. Ta esnan ku tin ku keda trese kreatividatnan nobo pa asina ki e e e kultura keda na bida. Klaro. I mas ku klaro e aseptashon dje pueblo ta un parti hopi grandi Sigur. di kada un di nos nos éksito. Di mi mes tras di Feeling Good Feeling Nice i awor aki e produkshon di mas nobo Friend Zone. Friend Zone. Wel Jair, mi ta agradeci bo berato ku bo a bishita nos awe. Mi sa ku bo tin un schedule druk den e dianan aki promoviendo e Friend Zone. Desea bo hopi éxito. Mi sa si bo tin hendenan na final tòg bo ker agradeci ainda pa bo hasi esaki awe. Invita hendenan pa pidi e kanshon. Si bo ta sinti bo rumannan ku bo ta den un friend zone e momentonan aki, esaki ta e momento ideal. Bo graba un pida di e kanshon, mand'é p'e. Por ta bo por sali for di friend zone despues merdia, ta be? Anochi bo lo ta happy happy. Snuffel snuffel. No, bo palabra na final, Jair. No, bon, promé ku tur kos, mi ta kore manda un saludos pa Mama Norleta, un di mi fiel oyentenan di Bo hendenan, bo hendenan. Tempo di Mas FM, tempo di Jaigos Groovy Hour, sigur. Mi ta manda saludos tambe pa mi wela ayna na cas. Mi ta manda saludos tambe pa mi pareha tambe mirando. Super super contento cu e e Friendzone. Si si e e mensahenan ta increibel constante. Mi ta keda haya tremendo feedback y looking forward pa scuchele tambe riba caya. Danki na full e team di Duro Entertainment. Danki na cada un cu a yuda pa cu e produccion aki. Y nos ta mira otro pronto pa loke ta Aruba Kaizen Soca Monarch, unda cu nos ta bay retene e titulo cu poder di Dios y nos make it happen cu un dushi soca once again. Once again. Danki Jair. All the best. Thank you Layo. Thank you so much.